Muy buenas a todos, soy Linkis y el día de hoy les traigo la fabulosa novela de Sao para su descarga, la cual se centra en una historia de Lisbeth, la cual se centra en el piso 48 en el año 2024. Relata los sucesos de Lisbeth y compañía. Sin embargo, no les diré más, no quiero spoilearlos. Los enlaces son de Mega y están debajo en la descripción. Por favor, suscríbanse, compartan y sobre todo den like. Muchas gracias.